Nutulo Musa alaihi salatu wassalam. Miya kaisa na su Musa alaihi salam na miya kaisa tigyan na miya kan kapusa penggurau. Agiang kutu tigyan na yaman niya na penggurau na tanto makan dedarasag makan dedamar sagiang kutu ka penggurau kian. Ini ke karang-karang na tigu Musa alaihi salatu wassalam na siya kami karang sagiang kutu asati manawalay. Na orian niya na tigu Musa na ini depilaban so tangilakong sangkuto panglaban ang kutu walay na miya nagkakanatigi asa kata walok sa babay penggurau aswatigian suka penggurau kian na pagkabitan ang butaya maanan niya nakakakarata ginawa niya yang mutabay na masa amuntod apapalad niya sa Allah tulang nubuku ang makatataling umaw na sinian di penunak wallah so awil akal ang makatataling baon na sinian di penunak wallah na surata ginawa niya na yamanan niya na sinian di penunak Allah subhanahu wa ta'ala inuto nakagiyami aliwallahu ta'ala sa Quran at Allah subhanahu wa ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibud da'watad da'i idha da'an ila akhir. Hey teruang kaya Muhammad daw bakuk luluba mga urip nakan teruang kakiran ya Muhammad asakan namaran ya kukiran puji buddha watad da'i idza da'an sakna ti wallahi penerima si mga pangni yuti yang mutabai inauna sawid akalian sinian di gura-gura ka Allah sinian di pepala-pala da Allah suati ko Musa alaihi salam sukyan gaku sambut apang ninian nadakan matiger ati Musa namia kautan tang akong guro dagan tingin matiger namia ka guro ko antuna ipangni agi yang buta sakat tau bai na guro ko niya so ti yang mutabaya ya Allah sakan subai di peranagan mga watayan ya Allah sakan subai di denep pegedatan mga watayan ya Allah aya buah kapeng genakirakan merana mga watakan dai gira aminiku payakuda na puluh pakya dan aku satanul Allah aya buat tiga nakapeng genakirakan merana ganggu tamang watakan dai gira aminiku payakuda na puluh pakya dan aku satanul ya Allah anda dani kailai ranun sanggenataku kapuk penimu aku sabeger nambelingan anakku manang kutu mangwatakan naprana genap wiran Allah kadang kau nagitud natigyan ni maulaw nami apa sada kuiran meranag nawa na kuiran nadan ni kailay niya numman sa mangganat ako kapanimu ako sa bagal nang balingan na nakong panatigyan ng puto ang mga watak ya Allah sa kabuat tigyan ni nabi mata ko kumatatagusang kaya puswakan panabayin wakan sa kapapalada apang buraw kakurka panabayin wakan sa kapapalada apang buraw kakurka abakor kapumang niya amat pada umurang kana namatakan nabayin wakan sa kapapalada kabakor kapumang niya anisiranda namakato na sa kamapianiran ya Allah ya buat tigya na ipangburaw ka na sa kapapalada kurka ya Allah panganinakan raka arilain ka ang kana namatakan sadada nama balo ya sumari akan kira nako kapakaw mami sa hadapan ka Allah kinao abya irarangi tuina kung mga watayan abya iutog winasi kung mga watayan na dinyan kagaw banyan sila nakandawray abya pan may buluga dinyan sila di may pamaninta na dinyan di mapamakan dulku Allah subhanahu wa ta'ala nasud natin kung Musa alayhi salam sugyan gaguro nadakan natin ipos sa alungan nasumiyong ako natin sa palawa jabalong turisin napipanunak ko Allah agyang buto apang niyang butabay padinang ko miyan nagkasupang niyang butabay natero niya na Musa
Musa ati wala inawam lagin man sukag maaniyo sa ipayagyo sa ipamagtunga sa ipmay kapan napali ako na nanati wala kamamasaan inaw minsan pa nakasasagitan ang puto ay nasa tangan ng mga watayan nayap natigyan ay punggurong yan rakan na ando manaya irila anak ko ng puto mga watayan sa dama baloy asumari akiran o kapagataling umayran sa hadapan ako tigyan Musa yang kanan ranu nang kanan na ina kung mga watayan natakpang kanan sa makapitong puno na daniyan dendra unta so ranu nagagawa ka na kung mga ulit na now mga babayami mga inami so Allah subhanahu wa ta'ala natituro ka no malay gagaw na butito malay gagaw si kung mga ulit